akan menyesal. Kemudian yang kedua, tarkuz zalal fil hal. Spontanitas, apa yang dilarang kita tinggalkan. Nah, iya tau tobae, narekko purani toba, nasalaini tettang-tettangi koromai pappesangkana, passuroanna Puang Allah Ta'ala. Napigau'ni sininna nassuroangnge Puang Allah Ta'ala. Itu tanda yang kedua. Tanda yang ketiga, tanda-tandana nomor tellu adalah al-azmu, adalah tekad. Engka mompo ki lalenna nawa-nawanna, natelluni rekkuwaero anu natobakengnge. Jadi narekko engkani iye penyesalangnge, isalaini, nennia itentuangngi dena nato maelo mulangiwi, dena nato maelo pakkolingngi, ala masia-sia.